Саха сирэ төрүт сирим. Төрөөбүт ыйым тохсунньу, тоһуттар тымныылаах Сахам сиригэр 8 ыйдаах, амырыын тымныылаах, 9 ыйдаах, будулҕан туманнаах, ирбэт тоҥноох Сахам сирэ. Төрөөбүт төрүт сирбэр таптал, төрүт буорум, ийэ сирим. Өбүгэлэрбиттэн кэлбит эбит сиргэ харыстабыллаах сыһыан. Киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах, халлааҥҥа харбаспыт хайалардаах, эмис собо күөллэрдээх, кэрэ мааны көстүүлээх, дойдум үтүөтэ кэрэтэ, Сахам сирэ барахсан, киһиэхэ күүһү-уоҕу биэрэҕин. Айгыр силик айылҕам барахсан, бэйэтин хоонньугар илдьэ сылдьан, сырдык, сайдыы диэки салайан, оргууй аҕай илдьэ барар. Сахам тыла дууһабар иҥэ сылдьар, саҥарар кэммэр ис кыаҕыҥ аһыллар, саха дорҕооно киһи туругар дьайар. Сахам тыла оннук ураты күүстээх. Аҕа дойдуну таптыырга, Ийэ дойдуну ытыктыырга, айылҕабыт барахсаны харыстыырга, сахам тылын-өһүн сайыннарарга, сахам сирин байытарга, кэнчээри чаппытын уһуйуохха.